June ni riat zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. 8 June zanlei thawngchimnak kan tong hna i tu zanlei kan ruah dingmi he ngaihchiatnak thawngpang a tam. Cheukhat caah cu a ngaih a har ngai te lai i cheukhat caah cun The Chinland Information YouTube channel nih hei mipi thil dik le thil sining hngaltu hna seh tiah kan duh caah pei ralṭha te a phuan a timi zong nan um te lai. Pakhatnak ah zei thawngpang dah si lai ti ahcun CNO CNDF nih Pastor Valallo an vuak timi a si te lai. Pastor Valalom cu Ngawn a si i Ngawn pastor zong a ṭuan i evangelist zong a ṭuan chinmi pa an vuak timi kha thawngpang kan theih. A pahnihnak kan ruah te dingmi cu Singapore ah Chin nu pakhat inncung tlaknak in a nunnak a liam timi thawng kan theih. Singapore ah a ummi Chin nu inncung i a tla i a nunnak a liam timi thawngpang chia kan theih i zeitindah a tlak thil sining a tanglei ka van zoh te lai. A pathumnak ah Salai Joshua Van nih teinak a kan hmuhpiak timi kha thawngpang ṭha pakhat kan thei ve. Thawngpang ṭha he thawngpang chia he ka van caw te lai i a hung he dah na thawng i zeitindah teinak hmuh tinak ti timi zong kha ka van langhter chih te lai. A palinak ah Yangon ramṭhing ah tualchung mi 180 cu sac nih an tlaih hna timi thawng kan theih. Thawngpang chia ka van theih ṭhan. E zei si poah ah pali tuzang leng kan ruah ding si point li um e 1 to 4 si e pakhat hnu pakhat in kan sau hna lai i. Ka van chim cang bantuk in khan tuzang lei ka chim ding pawl a linsa ngaimi thawngpang si tikah ṭalhlei pakhat hmanh um lo thil sining tu kha a sining ka phuan lai caah khan mipi nih ngaihzia rak ka thiam piak te un timi kha ka van nawl hmasa duh hna. E thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantuk in nifatin Laiholh tein thawngpang theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe ra tuah u. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah notification a lut lai i thawngpang ka chimmi ka chia bak in nan phone ah lut colh lai i thawngpang nan thei khawh peng ve lai. I nanmah zawn ruah ah kan YouTube channel hi subscribe ra tuah timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, sia cu number one chuang ka lut hna lai i A pakhatnak ah i ruah hna usih ti ka duh cu zeidah a si ti ahcun CNO CNDF nih Pastor Valalom Valalom ah Ngawn pastor pa an vuak timi kha thawngpang kan theih. Mah hi thil hi cu hlan i a cang ciami zong a um i atu i naite a cangmi zong a um. Hi hin thawngpang hi cu hlan ah ra cang ciami kha online chuan tlawmpal ca ra lang pah nain fiang tein thawngpang kha a lang kho lo. Amah CNO CNDF lei lawng nih khan thawng an then i thil dik taktak amah pastor Valal Loma ka hal tikah amah nih a ka chim ning te mipi sinah ka langhter ve lai. Keimah nih ka phuah chommi le ka pormi pakhat mah aa tel lai lo. Amah nih a chim ning tein mipi sinah ka langhter lai. Pastor le Pastor Laloma he a rianṭuannak hmun cu Liana khua, Old Liana khua ah rian a ṭuanmi a si. Liana timi khi Falam peng si i mah Falam peng ah khin Liana khua timi khi sorry New Liana khua le Old Liana khua um, a thar le a hlun a um. I atu Pastor Val Alom a kong ka van chim ding pa in cu Old a hlun val val khua a um i si. I zeitindah thil a cang ti ahcun Pastor Val Alom hi anih hi meheh a zuatmi a si. Meheh tam ah a ngeimi si i meheh zuat i paw a cawmmi a si i meheh hnuk ti pawl khi a zuarmi a si. Pastor rian a ṭuan pa in siseh evangelist a ṭuan pa in pastor he evangelist rian he a kem pah. A ṭuan pa ah meheh te a zuat i a fale he meheh rawl te an kawl tawn. Eka zawn tiah zeidah chim ka van duh ti ahcun Pastor Val Liam he a background tlawmpal zeiruang dah CNO he biatan ah an ngei i buainak a chuah ti ahcun Pastor Val Val Loma hi Chinland Council supporter pakhat a si i Chinland Council member chung zong ah a rak i telmi pakhat a si. I Hualngo ram an rak dirka tein khan anih he amah Liana khua ah Falam peng Liana khua ah CNO CNDF si loin atu Hualngo ram Hualngo ram ralkap kan ti la cu a Chinland Council ai telmi hna a ra dirkamtu hmasa le a ra cohlan hmasa tu a si i Lianna khuapi zong CNO CNDF lei si loin ti tikah Hualngo ram lei tu ah thazaang pe ko hna usih. Policy dikmi an kalpi i Hualngo ram area chungah a ummi zong kan si caah tiin Hualngo ram a ra support tu le a ra dirkamtu phu pakhat pastor pakhat a ra si. E pastor pakhat a ra si tikah CNO CNDF a dirpi lo. E ka chim cang bantukin anih hi mehe a zuatmi si i a fa Liana khua Aw Liana khua ah hin Falam le nih cun nan thei ko la ka bia ngaimi nih cun lo ti pawl siseh ram ti pawl khi a rak kang tawn. A rak kang tawn. Voikhat lawng si lo a rak kang tawn i mah kong he pehtlai in Pastor Valalawm le a fapa kha ramtang ah Mehero kawl ah an kal. Ramtang ah Mehero kawl ah an kalnak ah mei a kang. I mei a kangmi kha anmah nih khangmi a si lo. Pastor Valalawm nih a chim ning ahcun kanmah nih khangmi a si lo. Pathian min in kan chim. Pastor zong ka si i li ka chim duh lo. Kanmah nih khangmi a si lo i ram kha mah te a kang. Ram a kangmi kha CNO CNDF nih caanṭha i lak in Pastor Valalawm nih ram a khang i tiin an ka tlaih tiah ka hal, bia ka halnak ah a ka leh. E CNO CNDF nih sinak an ka ṭai i CNO CNDF nih an ka tlaih. An ka tlaih i ka mit an ka huh. Ka mit an ka huh i ka hnulei ah hri an ka ṭem. Ka hnulei ah hri an ka ṭem i an ka hruai i an ka kalpi. Eka zawn te i bia ka van pe hlan ah zei he dah law tiah cun ISIS timi Muslim phu ṭihnung taktakmi mitha zong zeirel lomi phu mi kan tha cu vanram kan kai la a timi hna tuahsernak le mi tleidan le mi hremdan he ai khat. Pakhatnak, pahnihnak ah Rakhan AA nih Chinram ah Chin mipi cungah an cawlcang ning le thil ṭhalo an tuah ning bantukin CNO CNDF nih Pastor Vala Lawm cungah an tuah ve. A pathumnak ah Myo Aung Hlaing nih atu lio ah Chin mipi le Kawlram mipi a kan tuahto ning le a kan sersat dan le a kan tlaihkhih dan bantukin Pastor Vala Lawm hi an tlaihkhih dan a si ve. E, an tlaih i khoika dah an kalpi ti ahcun anmah leilet CNO CNDF sakhan lei ah kalpi an tim. Kalpi an timi Kawsai ah Hualngoram ralkap an um tikah mi pakhatkhat nih khan Hualngoram sinah thawng an thanh. An thanh tikah Hualngoram ralkap pawl an ra i Hualngoram ralkap nih Kawsai Kawsai cu Saṭawm pawng khi si nai i CNO, CNDF le Hualngoram ralkap zan ah an buainak hmunpi kha si. Ka an phak tikah Hualngoram ralkap nih zeiruang dah nan tlaih timi an hal. An hal i an chim. A si ahcun an ti Hualngoram nih amah nih ram hi a dua ko, a khang ko timi tatte nan ngei i evidence ṭha te nan ngei ko ahcun Pastor Valalawm hi kan chan la lo i kan bawm la lo i nanmah kut ah a phan ko lai. Asinain tatte nan ngei lo, evidence nan ngei lo ahcun CNO CNDF nih Pastor Ngon, Ngon Pastor pa Pastor Valalawm hin tlaihnak nawl nan ngei lo tiah Khualngoram lei nih bia an chim. An chimmi kha CNO CNDF lei nih lehnak an thei ti lo i tatte le evidence an ngei, an ngei lo caah an thlah ṭhan. E Hualngoram nih a inn an va chiah. E a inn an va chia i a hnu ah khan an va kal hnawh ṭhan. An va kal hnawh ṭhan i zan zan nazi pahra hrawng ah Liana khua Pastor Valalawm a umnak hmun ah a fale he an rak um lio ah a chungkhar he an um lio ah CNO CNDF ralkap pasarih nih an va luh hnawh. An va luh hnawh ṭhan i Pastor Valalawm cu an tlaih. An tlaih ṭhan i cu hlan bantuk in an mit an hu ṭhan i Leilet CNO CNDF sakhan ah an kalpi. CNO CNDF sakhan ah an kalpi i zeitindah an tuah ti ahcun laksawng kan i pek lai an ti. Pastor Valalawm nih a chim ning bak si. Pastor pakhat a si tikah li zong ka chim lo ti Bible he Bible charchan bak in kan sinah a chim. Thil dik a si caah biadik a si caah langhter ung law phuang u. A ruang cu mah thil ka chimnak ruang cu midang sinah mah bantuk thil hi Chin hriamtlai ai timi le mipi ca rian ka ṭuan ai timi CNO CNDF nih Falam peng ah an tuah ti lonak hna ding caah le an ralrinnak ding caah le an fimkhurnak ding caah langhter ung tiin khan amah zong nih a kan timi si. E zeitindah an tuah ti ahcun Pastor Valalawm cu sakhan chung an luhpi i laksawng kan i pek lai an ti. Zei laksawng dah an pek ti ahcun CNO ralkap hna nih CNO CNDF Chin Brotherhood chungtel AA sal hna nih zeitindah an tuah ti ahcun pastor pa cu vawlei ah an bawkter. A hmai kha vawlei ah an chiah i a ke pahnih ralkap CNO CNDF ralkap nih an tlaih. Cu lawng si lo i a kut pahnih an tlaih chih i fung in voihra a ṭawk ah an tuk. Fung in voihra a ṭawk an tuk an tuk hnuah a ṭawk vialte cu a phing dih i saupi rian zong ka ṭuan kho lo a ti. I fung in an tuk hnuah an thla cawl maw ti ahcun thla cawl lo. Zeitindah an tuah cu ni li le zan li 4 day and 4 night 4 day and 4 night ni li le zan li thonginn chungah an hren hnu an thlah. E an thlah hnu ah zeitindah an ti an thlah hnu ah zeitindah an ti ṭhan ti ahcun past a, a inn ah an va kal ṭhan i Pastor Valalawm le a nupi cu lo ah an kal. Pastor Valalawm le a nupi lo an kal karlak ah a fale sinah zeitin na pa le na nu te an ti tikah an um lo lo an kal ti tikah a, a fale ngakchia tete an si. Mah ngakchia sinah zei bia dah an chim ti ahcun na pa he rak i ralring seh, a ra law, a rak i ralring law cu amah a fale sin lawng si loin a chungkhat sinah rak i ralring seh, Pastor Vala lawm hi rak i ralring seh, a ralring lo ahcun meithal in kan kah lai, pistol kan kah lai, kan tha lai timi bia tiang an chim timi kha thawngpang kan theih. Eka zawn te zeidah chim ka van duh ti ahcun ziah biahalnak mipi sinah biahalnak ka van tuah duh. Chin hriamtlai kan si ai timi Federal Democracy Chinram ah kan ser lai ai timi hna nih zei ruangah dah kan pastor cungah mah bantuk thil an tuah? Ṭha te khuaruat kan khuaruat khuaruah hau. Rakhan AA nih an pu AA nih CNO CNDF Chin Brotherhood an pu AA nih nai ah Rakhan thlanglei ah zei thil dah tuah? Pastor pa an tlaih i an thong an vuak tlek dihlak in an hnaruk an khiahpiak. Cu ve bantukin chaklei Laitlang ah Chinram lei ah CNO CNDF nih an pa i tuahsernak Chin chaklei Chinram ah an tuah ve cang. Fih a nung tukmi thawngpang dawh kan thei hi. Cucaah zeidah ca kan duh hna ti ahcun CNO CNDF supporter hna zong zangfah kan nawl duhmi hna cu CNO CNDF kan do caah a si lo. Mipi ca hriamtlai a simi mipi tla hriam kan tlai ai timi hna CNO CNDF hruaitu hna si hna seh, ralkap hna si hna seh, chimhhrin u. Pathian rian a kan ṭuanpiakmi thlarau lei kan pa le tiang kutthlak le vuak le sual phawt hin cu a phung si lo. Hihin cu Baibal ah um ciami a si ko. Farasi mi nih Jesuh cu a sualnak kawl in a sualnak an hmu lo buin an tlaih i an hrem i taza ti an cawi bantukin Baibal ah cangmi atu ah Farasi bantukin Chinram ah Chin hriamtlai phu kan si ai timi CNO CNDF nih mah bantuk thil an tuah vemi cu ruah tikah lung a fak i ngaih a chia hringhran timi kha van chimchih ka duh i CNO CNDF ka fuat ca si lo i Chin mipi nih thil dik hi nan theih hau i mah bantuk thil nan theih tikah zei bantuk rian dah nan ngeih? Nan mipi hriamtlai kan si a timi hna nih mah bantuk thil rak kan tuahpiak hlah u tiin nan Facebook timeline ah siseh cun statement cathanh zong chuah cio ung law nanmah le nanmah i duh ung law i kilveng u. Kan ral mi ong hlan hmanh kan tei hlan ah kanmah le kanmah bantuk pastor Rakhan AA siasal a biami Pathian a bia lomi Pathian thei lomi Khrihfa zong a si lomi AA an pu le nih an tuahmi an nau le nih an zul ve an tuah ve ahcun ngaihchia tuk a si timi kha tuzan lei ah van chim chih ka duh i mah ka chim ruang a si lo sin deuh ka fuatnak hna um lo thil sining kha sining teng ka van phuanmi si timi kha van chim ka duhmi si. Okay, pakhatnak kan dih. A pahnihnak kan lut lai. A pahnihnak zeidah si ti ahcun Singapore ah Chin nu pakhat inncung tlaknak in a nunnak a liam. Inncung in a tla i a nunnak liam timi kha thawngpang kan theih. E, thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai. Singapore ram i rianṭuan in a ummi Chin nu pakhat cu June ni ruk ah khan inncung tlaknak in a nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak liammi Chin nu hi Sahan, Sahan ramṭheng Khampat khuapi tualchung mi H. Dawh Hmangaih Tluang i Nauthuzar E kum 30 a si tiah kan theih. Khampat khua chungah ummi a si maw? Kan ram harsa ruangah Singapore ah hlawhfa ding i a kalmi innchung a tla nunnak a liam. A tanglei ah an van pe chom i Chin Christian Fellowship of Singapore CCFS zong nih kan dawtmi kan unau kan naunu H. Hmangai Tluang i Tuzar A nih June ni ruk ah khan a kan liamtak i kan ngaih a chia tuk hringhran. Anih hi Singapore ah rianṭuan in a umnak kum li a si cang i Mizo Christian Fellowship MC, MCF zong nih bochan ngaimi a si. A naunu Lalbiak Dik Ki zong hi Singapore ah a um ve. Ngaihchiatnak fak tuk in kan tawn lio ah hin Pathian tu nih rak kan hnem hram ko seh tiin thlaza kan cam. Liamtakmi chungkhar hna le hawikom dihlak zong Pathian nih in hnem ko hna seh tiah an ngaihchiatnak an langhter. A nunnak a liammi H. Dawm Hmangai Tluang i Northuzar E philh lonak cu Mizo Christian Fellowship of Singapore MCFS tawlrelnak in nihin June ni riat ah zanlei suimilam 7 ah Mount Vernon Sanctuary Hall 289 Jalan Beruk, Singapore 339697 ah an tuah lai tiah theih a si. Eka zawn te zeidah chim ka van duh ti ahcun kan ram harsat ruangah le chungkhar salaw zawnruah ruangah hawi le kom kaltak in chungkhar kaltak in miphun dang ram ah hlawhfa ding a kalmi kan Chinmi chung i kan Laimi chung i hi bantuk thawngpang kan theih tikah ngaihchia ngaingai. Zei si poah ah kan ram a ṭhat khawh nak ding caah mipi rian kan ngei timi ka chim ka van duh chih i tutan nunnak a liammi chungkhar nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Pathian tu nih in hnem ko hna seh timi kha kan farnu nunnak liammi kong he pehtlai in ka bia ka donghter. Pathumnak ka lut hna lai. A pathumnak hin thawngpang ṭha a si. Zeidah a si tiah cu Salai Joshua Van nih Bruno Silva a tei timi thawng kan theih. Joshua Van hi atu le teinak hmu chin lengmang. Zeiruang dah teinak hmuh Chin mipi nih nan support Pathian zong ai bochan caah a si. Le teinak a hmuh dan hi zeitindah a si tiah tanglei kan van zoh tu hna lai maw? UFC 316 Zang lengtecelnak ah Chin mino UFC fighter Salai Joshua Van Joshua the Fearless Van nih Brazil fighter Bruno Bulldog Silva cu tenglak in a thongh i a tei. An pehchammi nihin June ni riat zing ah American ram New Jersey ramkulh New York khuapi ah tuahmi UFC 316 zan lengtecelnak ah Joshua The Fearless Van le Bruno Bulldog Silva an i chei i a rong thumnak ah Joshua Joshua The Fearless Van nih tenglak in a thong caah teinak a hmuh. Salai Joshua Van Joshua The Fearless Van cu kum 23 a si. UFC ah voi riat ai cel cang i voi sarih teinak a hmuh. Voikhat a sung. Cu pinah zaanglentelcelnak i voi 16 ai cel chungah voi 14 teinak a hmuh i voi hnih a sung tiah theih a si. Bruno Silva cu a liamcia 2019 ah khan UFC ah a ra lut cang nain nihin zing he tel in voi kua lawng ai cel ve kho. Voi kua chungah voi li teinak a hmuh, voi li a sung i voi khat number contest a si tiah thawngpang theih a si. Eka zawn te zeidah chim ka van duh ti ahcun Laimi hi hmun kip ka kip ah Laimi ti tikah Chinmi ti ko selaw Chinmi hi hmun kip ah kip ah teinak kan hmuh, Pathian a kan cawisang. Miphun miphun fate kan si lo. Miphun fate kan si lo timi kha i thei u law, hngal hna u sih law kan ram hi kan sersiam ṭhan a hau. Kan ram kan sersiam ti caah UFC lei in siseh, boxer lei in siseh, education lei in siseh, engineer lei in siseh, doctor lei in siseh, miphun ram thumnak ah kan Chin mipi mi men lo an tam tuk cang. Kan ram ah teinak kan hmuh ahcun kan ram hi special tuk in a kan sersiam piak lai. Cucaah Pathian bochan bu in kan lawng dong hlah sehlaw, hmaifong chinchin hna usih law, a dong tiang kan ralkap dirkam hna usih law, kan Chinram sersiam zokzok hna usih timi ka chim ka van duh i a donghnak ah Joshua Van congratulation timi kha chim chih ka van duh. A donghnak bik kan lut lai palinak. A palinak cu zeidah a si ti ahcun Yangon ramṭheng ah tualchung mi 180 cu sac nih an tlaih hna tiah thawngpang kan theih. Thil sining tanglei kan van zoh te hna lai. State Administration Council sac nih Ramkulh ramṭhen i a ummi tualchung mi 180 cu May thla thlakhat chungah an tlaih hna tiah Rangoon Scott Network nih thawng an thanh. Tlaih a tongmi 180 chungah hin minung 29 cu an thlah ṭhan cang hna i 26 cu thlah ti loin ralkap training sianginn le thonginn ah an kuat hna. A dang minung 125 cu tlaih an tawn hnu ah an konglam theih khawh a si ti lo, tiah Rangoon Scott New York nih nizan June 17 ah an thanh. Thlah ti lomi 26 chungah hin minung pakua cu ralkap ah an tlakter hna. Ralkap tla ding in an tlaihmi hna hi minung 20 an si i pakua cu ralkap training sianginn ah an kuat hna i a dang minung 11 cu an thlah. An tlanh khawh hna le tlanh khawh hna lo kan thei ti lo, tiah Rangoon Scott Network in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Social media ah sac dokalh in catial a hmangmi tiin minung pahnih an tlaih hna i hlasak thiam Chan Chan he pehtlaihnak ngei in rian a ṭuanmi tiin sualphawt in tlaihmi pakhat zong a um. Minung 40 hin cu tualchung hriamtlai phu he pehtlaihnak an ngei tiin an tlaihmi hna an si, tiah Rangoon Scott Network nih a chim. An thanh timi kha thawngpang kan theih. Eka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah Hakha ti pawl dah ti lo cu Kalaymyo, Rangoon, Mandalay hmun dang ka dang. Myitkyina, Mawlamyine Kawlrampi ah tlaihkhihnak a dai lo i kalpi cu mah a si. E Chin mipi kan ralring a hau. Laiholh a theimi kan thawngpang chim tawnmi a theimi nih mah bantuk thawngpang nan theimi hi thei sawsawh si lo i nan dawtmi nan hawi le kom thawngthanhnak ra tuah cio hna u law nan dawtmi nan chungkhar sahlawh thawng ra thanh cio hna u. Fimkhur tein an um a hau. Cu lawng si loin nan Facebook timeline ti pawl ah khin ṭial tawn u. Atu lio kan thawngpang chia. Rangkun ummi na si ahcun Rangkun ah tlaihkhin a um ahcun kha Rangkun ah tlaihkhin a tam ca Laimi i ralring hna usih. Mandalay, Myitkyina, Mawlamyine, La Lashio, Kalaymyo, a hmun dang ka dang ah tlaihkhinak tete thawngpang nan theih ahcun nan hawile sinah nan hawile nih thawngpang theih ve khawhnak ding caah tlaihkhihnak a tam caah rak i ralring cio, rak fimkhur cio tiin thawngthanhnak zong tuah cio hna usih law kan Facebook timeline zong ah ṭial chin hna usih timi kha chim ka van duh. Atu lio ah kanmah le kanmah kan i dawt a hau, kanmah le kanmah kan i dirkamh a hau. Kan ral Myo Hlan nih a kan naih thluahmah cang, a sung thluahmah cang caah teinak a hmuh khawhnak ding ah le a ralkap thazaang a ṭhawn khawhnak ding caah ai zuam cuahmah lio a si i mino tampi tlaihkhihnak a ngei lio hna a si. Mino lawng si loin a zohzoh hna i a ralkap pawl nih an zohzoh hna hin cu tangka ngei lai an timi pawl kha tangka hmuhnak ding an tlaih hna i an tlanh khawh hna sile an thlami an um. Cheukhat cu hin cu ralkap ah luh awk a ṭha an timi pawl cu ralkap luh ding i an tlaih hna i ralkap ah an luhter hna. E chim ka van duh cu Min Aung Hlaing sin i tangka pek na duh lo i Min Aung Hlaing ralkap training kai le Min Aung Hlaing dothlennak ah ai tel duh lomi na si ahcun fimkhur tein ra um law fimhrin tein ra um timi zong kha ca chi ka van i duh hna. Nifatin thawngpang ka thanhnak ah minung ka si ve i chambaunak tampi ka ngei. Holh lei siseh chim le rel zia zong hi kei ka thiam tuk lo, midang bantuk ka si lo. Cun vel hlei ka thiam ve lo caah thil dik cu a dik ning tein ka phuan cap ka phuan. Ka phuan tikah CNO CNDF kong ka phuan tikah ka fuat hna caah si lo mipi nih thil dik thei hna seh ti ka duh caah a si. CC kong ka phuan tikah thil dik si lo pek thil dik si pek a sining te ka phuan tikah cheukhat nih a ka domi le a ka fuatmi zong nan um ko lai. Mipi nih thil dik thei hna sehlaw kan dothlennak hi a hnawmtammi dothlennak si lo i a thianghlimmi dothlennak si sehlaw mipi ralkap kan timi hna nih le kan ralkap hna nih hin mipi cungah dawtnak le zawnruahnak he dothlennak hi kan kalpi hna sehlaw mipi zawnruahnak taktak ngei hna sehlaw Chinram le Chin mipi dawtnak he kar kan hlampi hna seh ti ka duh caah The Chinland Information YouTube channel pa nih cun midang hmaizoh lem loin nifatin nan hmai kaa lang i bia ka chimmi a si. A ka fuami tampi cungah kaa lawm. A ka dawmi tampi cungah kaa lawm. Dothlennak a dih hlan chung cu ka dam ahcun thong ka than peng lai i information mipi sinah pek khawh peng kaa zuam lai. Thawngpang dik lo cu dik lo ning ka do lai i a dik cu dik ning ka than ko lai timi kha tuzang le chim ka van duhmi a si. Tuzang le kan ruah khom cu mah vial siseh law Thaizing zingka tu kan hmuh ṭhan te hna lai. Okay, God bless you all up here.